Pemilu kada akan berlangsung di akhir tahun 2020. Partai Gerindra, salah satu partai besar ini pun telah menyiapkan kadernya untuk berlaga merebut kursi pimpinan kepala daerah. Masalah pencalonan dalam Pemilukada 2020 hingga wayah ini masih menunggu arahan dari Ketua DPRD Partai Gerindra Kalimantan Selatan. Pemilukada akan berlangsung di akhir tahun 2020. Partai Gerindra, salah satu partai besar ini pun telah menyiapkan kadernya untuk berlaga merebut kursi pimpinan kepala daerah. Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin M. Yamin, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 10 Juni 2020 menyatakan kada akan tinggal diam dalam Pemilukada 2020 karena sudah ada beberapa pasangan calon nang sudah mengembalikan berkas pendaftaran untuk meminta dukungan. Berkas tersebut akan dipelajari wan didiskusikan dengan ketua wan pengurus DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan. Sambil menunggu hasil diskusi, M. Yamin jua akan melakukan koordinasi dengan pimpinan ranting nang ada di lima kecamatan untuk mengetahui sepak terjang calon nang bakal diusung nanti. Sementara itu, sesuai dengan arahan dari DPP Partai Gerindra, bila urang nang bertarung dalam pilkada nanti adalah dari kader Partai Gerindra. Keinginan ini, ujar Yamin, sama nang kaya nang diharapkan Ketua DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan Haji Abidin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin ini pun menegaskan fraksi Partai Gerindra hanya memiliki enam kursi di Dewan, sehingga harus berkoalisi dengan partai lain dalam mengusung calon karena harus memenuhi syarat sembilan kursi. Sedangkan kader yang akan diusung nanti harus berada di posisi sebagai calon wali kota. Kita kan di DPR sendiri kursi kita kan hanya enam, kita harus memenuhi kursi sembilan, ya kan, artinya 30, apa, 30% dari jumlah kursi di DPRD kan. Jadi ya bukan berarti hanya satu ini kan, tidak, beda dengan apa namanya, Partai Amanat Nasional. Dalam koalisi itu ada penekanan dari ketua lah, harus jadi orang nomor satu atau kada apa-apa orang nomor dua, yang penting dapat koalisi untuk tampil. Beberapa waktu kita koordinasi ataupun menyampaikan dengan Ketua DPD Kalimantan Selatan, memang berharap dari kader sendiri bukan menjadi calon wakil, tapi malah wah, nomor satunya, wali kotanya kan, harapannya beliau seperti itu. Namun kader sendiri nanti siapa yang ditunjuk itu kan masih belum. M. Yamin menegaskan, masalah pencalonan dalam Pemilukada 2020 hingga wahini masih menunggu arahan dari Ketua DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan, Haji Abidin.